Noj qab nyob zoo rau lub sij hawm tshiab os ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Hnub no ces peb rov qab tuaj nrog lawv tua teb na. Hnub no ces kuv tus txiv tsev wb tuaj nrog kuv niam pog lawv tua teb os. Hnub no tshav tshav ntuj, tshav ntuj nrig ces peb tua teb, kuv tuaj ev dej xwb os. Tau ib ntus no mob mob pob qa thiab hnoos hnoos li ces hais lus txhawv txhawv qa xwb na. Ces muaj npaum no tus tua teb xwb na. Peb cov teb ces ntxhab ntxhab kawg li os. Nyob puag pem tej ntav roob ntav tsua xwb na. Tej toj roob hauv pes siab siab li no. Ces lub tsev saum no yog kuv niam nkawd lub na. Kuv niam nkawd lub, peb tuaj tua teb ntawm no. Lawv li teb ces txog saum lub tsev no nqis los xwb na, rau sab tim no ces yog lawv cov kwv tij Hmoob nyob sab nraud li lawm na. Pob kws kuj loj lawm thiab os, kuv niam lawv cov ces xyoo no lawv ho rau me ntsis feeb ces nws ho loj loj thiab. Tab sis wb li ces xyoo no wb tsis muaj nyiaj yuav feeb los rau ces wb cov ntsia tsis pom pob kws na, yog qhov puag saum no, yog qhov fab saum no, cov li nej pom saum no ces yog nroj xwb na, pob kws me dua kuv niam lawv cov. Kuv niam lawv cov ces lawv rau feeb cog ces nws ho loj thiab zoo nkauj dua. Saib tej toj roob no kho siab kawg thiab na, siab siab kawg li os. Ces tsis muaj dab tsi thaij ces kuv mus ua dab tsi ces lam muab yees yees rau nej saib xwb na. Lam muab yees yees li no rau nej saib xwb los thov nej zam txim pub thiab os. Kuv twb tsis muaj dab tsi yees rau nej saib ces lam yees tej nyuag ua liaj ua teb los dog dig xwb los thov nej zam txim pub thiab na. Yog nej pom no los thov pab mus caum mus saib thiab pab nias like rau kuv thiab os. Kuv lub neej kuj txom txom nyem thiab ces thov nej ho pab hlub thiab pab nias like rau kuv thiab pab caum saib thiab na. Yog muaj cov phooj ywg nyob ntawm koj ib sab ho pab muab share mus rau lawv thiab sib pab sib txhawb os peb cov Hmoob. Ces kuv yuav mus ev dej thiab ces coj nej los saib li no xwb na. Muaj sij hawm mam li saib dua, peb ev dej hauv kawm li no xwb na. Ev dej li no. Ces mam sib ntsib rau lub sij hawm tshiab tom ntej na.